Aloha mai kākou, tutu mea ke ia ko ai ka pōkalani. Ke aloha nui, ke aloha nui, ke aloha nui a o kou. I just pau my morning holo holo, exercise in the morning. Now I get my kope, inu i ke kope, pau ka holo holo ana, kawa ana ko hoona anea ana o ke kino, inu i ke kope, hoona anea i ke kakahiaka. Usually in the morning I like sing, yeah. That's my natural way. Every morning I like sing. So yesterday I went post some pictures and one video. I pili ano no ka ho'o mā kau ana o ka plaua pilali lali. I ku wā kamali i o no loa ka plaua pilali lali ana na kupuna no e hana i ke kakahiaka, hana no i ke awake, hana i ka uinala, hana i ke ahihai, hana i ka amo i ke i plaua pilali lali. O no loa i ka wahaki i mea ono. And so I wrote a song I will share with you this morning about the plaua pilali lali. E ai sa ono o sa pilali lali, sa plaua pilali lali, I te waha te momoni iho. E ai sa ono o sa pilali lali, sa plaua lali lali, te waha te momoni iho. He ai o no loa penu ia me koa iutia, ka ai mo mona i sa puu, I ke ale iho. He ai o no loa penu ia me koa iutia, ka ai mo mona i ta puu, I ke ale iho. Hiha! Sa inu ti, e ai me sa inu sope, huvale sa ono o sa plaua pilali lali. E ai me ka inu ti, e ai me ka inu sope, huvale sa ono o sa plaua pilali lali. E ai ono loa penu ia me ka waiutia, ka ai mo mona i sa puu, I ke ale iho. He ai o no loa penu ia me ka waiutia, ka ai mo mona i sa puu, I ke ale iho. Ka ai mo mona i te puu, I